Ja się przyłączyłam do klubu seniora, bo tu ciekawe rzeczy się dzieją. Można wyjść z domu i pobyć z koleżankami, z okolicznymi kobietkami, nie? I miło spędzić czas. I różnych rzeczy się ciekawych nauczyć. I teraz dopiero ona, a kuku! Zawijasz całość, przytrzymujesz, odwijasz, tak? Splot cukierkowy. Natomiast drugiego był dzień zaduszny. I to właśnie drugiego chodziło się na groby swoich bliskich. No to co, myk. Dobra? Dobra. Zobaczcie, jaki piękny bałagan wam niesiemy. I teraz mniej więcej tak jest zawiązane, o, tak co centymetr, nie co centymetr, półtora. Andruty? Po prostu bierzesz i zanurzasz. Dobra. O, widzisz? I teraz nie widać go, a trzyma bardzo mocno, nie? I sobie tak, takimi szpileczkami. Co? No. Z tym Anasim a Vincu ma to, jak Pan Bóg stworzył twarz. Każdy my niby to samo, nos, gobo, łysie, łecie, a każdy twarz inaczej wazdrze. Tak samo nasze wince są ze słomy, zielone, z tych samych kwiatów, a każdy winc inaczej będzie wazdrzył. To Kaszewską stoleca, to są heci, to są pteci, to są ruści półtoreci, hektyk, półtoryk, tylny, kłołowesny, prosty, krzewy, hojny, widłek, gnojny, rydel, tycz, łezna, czuł, kaszeba, bases, krzepci, chrupci, dłydzi, to Kaszewską stoleca. To je klecha, to je wół, to je cały, a to pół. Klecha, wół, cały pół. Hektyk, półtoryk, tylny, kłełołezny. Nie chcące znać. Płydą mnie, rąka mnie dej. Prawą mnie dej, lewą mnie dej. I już są na mnie, nie gniewej. Prawą mnie dej, lewą mnie dej i już są na mnie, nie gniewej. Bardzo tak. Każda z Was ma jakoś na imię, prawda? Jest Ludmiła, jest Gienia, jest Maria, jest Małgosia. Bardzo proszę, żeby zmusić swój mózg do tego, nie śpiewająco, poproszę, żebyście wymyśliły 3 określenia Was, które Was charakteryzują. Tak, temperamentna, tak? Troskliwa. Super. No, jaka jeszcze? Ulubiona przez wnuki na pewno. Ulubiona przez wnuki, tak jest. Młoda wiecznie, czująca się. Widzicie?
lekka w tańcu na przykład. Albo leniwa. Albo leniwa. Gospodarna i jak to się mówi? Genialna. Genialna. Kochane panie, pomyślmy chwilkę, co jest sporym wyzwaniem w jesieni życia. Są rzeczy, na które nie mam wpływu. Nie mam wpływu na rocznik urodzenia, ale mam wpływ na przeżywanie swojej jesieni życia, tak? Więc wielkim wyzwaniem jest utrzymanie się w formie, tak? Psychofizycznej. Musimy przyjąć to, co jest, natomiast nie musimy godzić się na to, żeby nasze życie było monotonne i nudne. Nie? Co? No, ale podam, no to przeleją mi 2000, to co, nie? A podaj SMS, podaj numer telefonu. Podaję. Podaj swój adres. Ale po co? No, żeby dostać 2000, no to i tam musisz podać, żeby otrzymać, tam jeszcze tam się zapala jakaś lampeczka, coś tam też. Zgadzasz się, tak, zgadzasz się, na to się zgadzasz, wszystko się zgadzasz, okej. Bóg. Oczywiście telefon dalej nie wybuchł. Ale po chwili okazuje się, że wchodzicie na konto, a tam czystka. Słuchajcie, ja też bym się dał nabrać. To nie jest tak, że ja jestem taki cwany, a wy jesteście tacy... Nie, to nieprawda. Chodzi o to, że musicie mieć świadomość, co chwilę będą takie metody, będą coraz to bardziej bezczelne, bardziej wyrafinowane. Chodzi, że na przykład ten kolor, tak jak mówiłam, już niebieski, w jakiś sposób wprowadza taką stabilizację, daje nam też takie ukojenie, wyciszenie, ale też w pewnym sensie takie pozytywne nastawienie. Zobaczcie Panie, wychodzimy z domu, patrzymy w piękne, błękitne niebo. I co czujemy? Mamy taki balans, prawda? Drodzy Państwo, czy tak, czy złoty, prawda, czy srebrny? I już tutaj widać tą magię, nie? Nie? Zaczynamy od takiej ciepłej jesieni, od określenia tych kolorów, tak? Patrzymy, co tutaj się dzieje. Dobrze. Prawda? Bardzo kolorowo, ale twarzowo, prawda? Każdy kolor po prostu tutaj współgra, nie? A więc zobaczymy. To jest ciepła jesień, tak? Mamy jesień. Bardziej przygaszone i bardziej jasno rozbielone, bardziej pastelowe. Mam fajny swet, ale kurczę, plama jakaś, no to co zrobię? No zrobię sobie, pofincuję coś fajnego, nie? W zasadzie to jest cała robota. To jest filcowanie na sucho. Także to nie ma żadnej specjalnie filozofii. Jo, za mało to jest, no. To trzeba spokojnie dołożyć i robić takie o. Nie? No. Na przykład jak kształt mi coś nie wychodzi, ja to mogę powyciągać jeszcze, tak, bo to jeszcze nie jest do końca wypracowane. Zobacz, to moje by mogło być. One już mają 4 latka pewnie. A wie Piotrze, ile to już jest, żeśmy kręcili? Że pan ma No właśnie, ja się cieszę, że to nie jest prawda. Więc każde działanie na rzecz innych organizacji czy na rzecz osób w zasadzie jest wolontariatem. Problem polega na tym, że osoby w zasadzie robią to bardzo często z automatu i nie mają świadomości tego, że są wolontariuszami, czyli wszelkiego rodzaju akcje, tak jak Agnieszka powiedziała. Przygotowanie kiermaszy, zbieranie pieniędzy,
pomóc różnego rodzaju osobom potrzebującym, starszym, ale nie tylko starszym, bo i dzieciom. Teraz osobom chorym, czy na przykład uciekinierom z Ukrainy przed wojną. Na pewno miałyście Panie takie przypadki w swoim środowisku, że pojawiały się osoby, którym trzeba było i warto było pomóc, i to już jest wolontariat. Ja chciałbym to odrobinkę ustrukturyzować, tak żeby nazwać te działania, tak żeby uświadomić Wam, że wolontariat oprócz tego, że jest działaniem na rzecz drugiego człowieka, to tak naprawdę jest działaniem, które wzmacnia nas samych jako ludzi. Daje bardzo dużo satysfakcji, daje bardzo dużo dobrego samopoczucia i takiej świadomości, sprawczości. No, nawet jednego roku to taki pomysł właśnie mieliśmy z koleżanką, żeby osobom też starszym dać samotnym tą paczkę ze szkoły, nie? I fajnie było, nie? Mamy w planach, żeby w przyszłym roku, są w tej chwili 4 kluby Nestora, przygotować z każdym taki 10-minutowe jakieś przedstawienie albo jakieś takie małe wydarzenie artystyczne, może jakiś koncert, to nie wiem, to będzie trochę od Was też zależeć, wspólnie razem ustalimy, co byśmy mogli zrobić. Chodzimy! Dobrze, zobaczcie, nikt nie został tam, pięknie, jeszcze raz, znowu kogoś innego. Super, jakie jacyś świetni. Ja nikogo. A Pani kogo śledzi? Idziemy. Super. Kukuryku! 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 Przecież ja Panią nie naciskam, cicho! O Maryjano, gdybyś była tak kochana, nie spałabyś tę noc, tę jedną noc. O Maryjano, Święta noc, pokój niesie ludziom wszech, a Generalnie musimy się przeplatać wszystkimi ludźmi, którzy nas otaczają cały czas, bo w codziennym świecie my nie żyjemy tylko wśród młodzieży.